Au temps où la télévision n'existait pas, le français n'avait pas encore remplacé la langue gasconne le soir dans les veillées. Et dans les fermes, autour du feu de bois, les histoires contées rassemblaient adultes et enfants. Une culture populaire nourrie de symboles, d'animaux étranges et de poésie fantastique se transmettait ainsi par tradition orale. À la fin du siècle dernier, Jean-François Bladé a recueilli et transcrit ces textes directement sortis de la bouche du conteur. Bladé était né à Lectoure, dans le Gers, en Gascogne. Aujourd'hui, son compatriote Jean-Claude Pertuzé a voulu prolonger cette tradition au moyen de la bande dessinée. Alors, avancez vos chaises, ouvrez vos yeux et vos oreilles, la formule rituelle va tomber : je sais un conte. Jo sai un conte. Les lops son bèstias coma las autas. N'an pas d'ama. Entà eths, tot ei acabat au moment de la mòrt. Pr'aquò, un còp per an, les lops de la mèma contrada s'amassan entà enténer la messa. Aquera messa ei dita per un caperan lop, que sèi pas on a pres son mestièr. Disen qu'i a avesques lops, archevesques lops e un papa lop, mès digun les a pas jamei vistes. Entaus caperans lops, ei un aute ahèr, e en vatz auer la pròva. I auèva autes còps, dins la vila de Mauvesin, un brave òme qu'hasèva le mestièr d'arrodèr. Un de sos dròlles trabalhava damb eth coma aprentís. Un ser, le pair digoc au gojat: Mon amic, as anèit 21 ans hèis. Tot çò qu'èri capable de t'ensenhar, ac sabes ara. Tan plan coma jo. Aquiu le moment de t'establir a ton compte. Pair, avètz rason. Ma mestressa demòra a Montfòrt. Es ua dròlla bèra coma las autas e onèsta coma l'òr. Sèt meses mès tard, esposau la sua mestressa. Tots dus viuèren urós e tranquilles, coma peishes dins l'aiga. Un ser d'iuèrn, sèt jorns auant Sent Silvèstre, l'arrodèr e la sua hemna èran en tren de sopar, quand entenon le brut d'un shivau lançat au grand galòp. Hòu, arrodèr! Hòu, arrodèr! Ton pair ei malaut e plan malaut. Se le vòs tornar véser vite, n'as pas sonque le temps de partir entà Mauvesin. E lo cavalièr torna partir au grand galòp. E l'arrodèr se n'angoc suu pic trobar lo dovin de la comuna. Bonsoèr, dovin. Bonsoèr, arrodèr. Sabi perqué ès vengut. Ton pair es malaut e plan malaut. Siás tranquille, morirà pas. Mès sofrirà coma un damnat de l'inhèrn dinc qu'auja pas avalat le remèdi que li cau. Aqueth remèdi es la coa d'un caperan lop. Quand ton pair sia pròche de guarir, me pagarèi de mas mans e sus tas aurelhas. Aquò dit, le dovin cambièt l'arrodèr en lop e que sus còp partiscoc au grand galòp a la forèst de Bocona. Los lops lo recebèn dins la sua tropa. Le darrèr jorn de l'annada, qu'es la hèsta de Sent Silvèstre, les lops se digon les uns as autes: E qui d'entre nosaus es en estat de servir de clèrc? Jo, ç'arrespondèt l'arrodèr. Ua ora dauant miejanueit, l'arrodèr avèva aprestat au bèth miei de la forèst de Bocona un autar damb candelas alucadas. La messa comencèt donc e l'arrodèr la serviscoc dinc au darrèr evangèli. Alavetz les lops s'ahutèn au grand galòp e demorèt pas mès que lo caperan lop e son clèrc. Atén, caperan lop, vau t'ajudar a te desvestir. L'arrodèr s'aprochèt per darrèr deu caperan lop E d'ua escachilada, lo copèt la coa au ras deu punt. Lo caperan lop partisquèt ena hulada. Autalèu l'arrodèr se trobèt portat, sense ac saber, dins l'ostau deu devin de Montfòrt. Aquò es tu, arrodèr? Espia-te dins le miralh. Arrodèr, aquí le moment de me pagar de mas mans e sus tas aurelhas. E Dovin arriguèt las duas aurelhas de lop de l'arrodèr. Autalèu duas aurelhas de crestian vason a la plaça. E ara, arrodèr, as de qué guarir ton pair. Grand mercés, Dovin. L'arrodèr partiscó lèu a Mauvesin e hascó minjar a son pair tota la coa deu caperan lop, dambe le peu, la pèth, les òsses e la carn. Autalèu le malaut estèc guarit e viuescoc encara plan longtemps. E tric, trac, mon conte es acabat. Mon intention était de faire une espèce d'échantillonnage le plus varié possible, le plus représentatif de tous les contes qu'avait recueillis Bladé et publiés dans ses Contes de Gascogne. Bon, et puis je me suis aperçu que c'était pas possible parce qu'il y en avait trop. Trop, trop de sujets différents, trop de variétés, et qu'il valait mieux, étant donné que je ne pouvais en illustrer qu'un petit nombre, prendre plutôt un échantillonnage sur un sujet plus précis. Et j'ai choisi des contes plutôt fantastiques, pour la bonne raison, c'est qu'ils étaient plus faciles à illustrer. Jo sabia un conte, la messa de las Sautamas. Bèth temps a, i auèva a Lectoura, darrèr le covent de Senta Clara, ua veusa que ganhaua sa prauba vita en hilar le lin. Aquera veusa èra fòrt devociosa e cada maitin mancaua pas d'anar a la messa a Sent Gervasi. Ua neit d'iuèrn, la veusa que dromishèva pas encara, cresoc enténer a travèrs le brut deu vent las campanas que sonavan la prumèra messa. Mon Diu, las campanas que sonan la prumèra messa. S'abilhèc còp sec e partiscoc a Sent Gervasi. Mon Diu, que vau èster en retard a la messa. I auèva pas digun dins las carrèras, e la neit èra negra coma ua taupa. Pr'aquò, las pòrtas de la glèisa èran alandadas, l'autar preparat e las candelas alucadas. La veusa trobèc aquí fòrça gent vestit a la mòda de l'ancian temps e que se bolegavan sens hèr nat brut. Mès en coneguèva pas nat. Coneguèva pas tanpòc ni le prèste que disèva la messa, ni les clèrcs que la respondèvan. Disèva ben le prèste remudar los pòts, e au moment de la consecracion, vesoc tanben un clèrc brandir la campaneta, mès entenoc pas nada paraula ni nat trindament. Lo moment de la quista arribat, un canonge que la veusa n'aviá pas jamai vist, passèt damb un grand plat de coire, e totas las gents qu'èran a la messa i gitavan escuts, pistòlas e louis d'òr, coma se'n vesèva pas que bèth temps a e coma n'i a pas nat ara. Aqueth argent e aqueth òr caigèva dins lo plat sense trindar. Mès quand le canonge estèc arribèt a la veusa, la prauba hemna n'aviá pas un ardit en pòcha. Mon Diu, ei pas un escut. Au trindament que hascó la net, autalèu las candelas s'escantisson totas au còp. Lo prèste, les clèrs, lo pòble s'aboliscon sens brut e coma dens un hum. E la veusa demorèt sola dins la net, au miei de la glèisa de Sent Gervàs. Les vesins la trobèren mòrta le lendoman maitin, e les canonges de Sent Gervasi s'estonèren de trobar dins le plat de la quista un anèth d'òr, e sabèvan pas qui li avèva botat. Tric, trac, tric, trac, mon conde es acabat.